Bandolo o Kristo nsango mbe na binyo. O nyola wengela langa o kalata Kolose bepasi benei miemba mlonde miba. Ndena di malanga mo esele biso dilonge mu mwenge mwa tete loti na same to lonyaka ndenje. To lonyaka ndenje, to lotuwa ndenje abinyo bandolo. Umba jombe la dikom lasu loma kusa. Umba jombe la dikom lasu loma kusa. Yesu nde e tika dikom lasu abinyo bandolo. Umba jombe la dikom lasu loma kusa. Umba jombe la dikom lasu loma kusa. Momenende akakane biso abinyo bandolo. Umba jombe la dikom lasu loma kusa. Umba jombe la dikom lasu loma kusa. E nikande dimomaneleno Yehova ebanja dimemba o esoka muka nginya tutelela dialongo obola ebolo o malonge masu. Na msebo mbunya tongwene yalango Kristo Yesu sango. Amen. Kolose bepasi benei mwemba mlonde miba oten etila bena binyo be titimbe omuka. Loje epenye oten na bolala masoma. Amen. Binyo be titimbe omuka. Inde eyala dititina no diwele opasele nyai ni dongamento jomele disimeneno owele obola niai ni makenjisane na tena osu. Nyana ninka nyemwenya nde nyemwenya kata moyo mwangu da sunya bisomo mene. Binyo betitimbe omuka. Akwala tena betitimbe yende yeke itenge onyola na jitala mambo diyo kibola biso disipule betitimbe omuka. Yene be disikusane tete mala be yene be dimonge na yende lambo atina no abele bola biso na bobsela nyolo nde na baisete. Njika nya ya lambo wina no obola wa momene bwam neni buka tete tete nde adonga men obola eto njika lambo o nyola bana bao to njika mo to dibuka nde bana bao momene. Nde o dinkane na titimbe eyala emalondo no biso e mabaisa bele pe biso na di wele obola nika na bolala masoma. Bolala masoma le mwenya masoma manji bamlema ebanja yene poye biso na dibole e nde dibole tete masoma to di minda nde jaisi be kusanemo jala be di usano bwanyongi kane amuna tete kane amuna yeye kane aso namuna esi be wolo kane kane e betitimbe o muka. Ninkande nyempuli mwasango onyola owana mba. Ninkande nye jemi alau na diwele pe bolamo masoma. Ebanja tongo ya na masoma mawele pe jemba. Sipsela sula nyolo ombasa ni di mwao. Nje emale mona Dibina nginya muka nde na musengba muka bamaweya nde biso na owa momene mo. Na Yehova momene o Kristo Yesu sango. Ye nde masoma onyole yala. Onyola bunbunya bwa ndedi bwemse biso wele betitimbe omuka. Dibwe njai punda ese disisenga biso momene nyai nyepa meto nyudi dikane owa. Dimasosme wa nobole biso mumudi mudi mwa muka. Dikane punda ese yene bena te na dimbe ana mapula biso na di delambo. Na mabele wa onyola mikusa na bana banyue abia babona basi bobo onyola babowedi na bato babiboa ate suele babo onyola ndambi ate esele na ditimbisele mo dio diola muka mimonde yena te na bije di bongo bandedi nde na kusane wa jala be onyola yene kombo na makwane wa na sosme mpe wa onyola mwimba mongo bola bana bongo na babetitimbe omuka nde bakane owa babie pe bola owa masoma esi be wolo ebanja opunda ntengen umala jala be o Kristo Yesu sango. Amen.